زول فلاوان تايش سمعتين اي سمعتن يغدي توالين ليميسيون يسوي ومزير نورا لدروان اكني اني كنوعاذ يسوي ومزير اشتاس دويلين اريلين يذوان اكني اندننا اساني عدان اقلار يذوان اسان ادني وي اد انروح أنروح أرثوذرين القبيل عندي تلان السبور عندي تلان ثرفات إسوي ومزير أذي روح غراس أما ذي وقفون أما ذي سيدي عيش أما ديث دولان أما ذي تيزي وزون بلا ما نتشون ميورن أقفورن نجي أسكان إسوي ومزير يروح ينوذان في قفورنايين يدي في كان الطاس يجي اسكار يكسولين يجي اسكار لي زاني 70 سان اوند ناويين ثذويلت يونو قفور يقم شهور نطاس الطاس ماشي دين كارثة دينين اني وانك مثلا رشيد حمون اجمع اولا وانك انوار ريسين نرى جبار Alors, Djebbar, Dali, Madnine Djebbar, Adidou Dali. D'ailleurs, c'est la perle rare de la Jaska. Je suis rage de 20 ans. Je suis rage de 20 ans. جامعة ربح لا جياس كان يوغا كني يخدم جبار از ديفكي داليو داليو ايت ماركيا دونك فافا يحكي يد شفيغ انك داير سيري دو جوار لا جياس كي كش من ليكيب ناسيونال يلعب من ليكيب ناسيونال تورا ادو على غور كان رشيد مي لا كراو ولا نقدر نوض أنيك أحمون ونسينا ريون عبد الله جبار عبد الله جوار ذي ميورا أم قران يمشهورا تزلين سيسعا من فيتاس انكرويابل تلاد يوث ثورا الجاير البرازيل أني ذا لونترنر البرازيل يوهم له عبد الله جبار يا سيقار شتينيان إلا كاوير أكوير تلعب ضد سانتوس ليكيب اللي قال بولي لا معنى لا معنى قد في السواح اثنين ويزميرنا الفرن اميورر من الجزائر على خاطر بوم ديان يوغي ايه محمون ارواح يذنا اون كنا وين اريون وذروي نتمليليث يقدران الجزائر البرازيل اني ذا اقلان عبد الله جبار الدالي رشيد يميورر لاجياسكا أثنت تراد نوع الغروان أثنت ولا مثل نثيم اللي ثي يقدر أن ننطر الألجيري البرازيل كي اسم اللي إجباري تورا نثيم اللي ثي نيون اللي خسايا في 3 سنين ذي العمر يوم دونك ثولا مزاغن القديش يخدم رشي تتعلو خاسيا يروح يويد تذويل تايني ذا ماس جبار سينا ثان ميرثي رشيد يلقضي شيء نيو يروح هان دونك ما كوم لو روبورتاج اللي تري غرو اون فال اون تي سادي اون دو بارتي
ويثيدي دي تولين تيكو ساك تزغام دي توذن في النبندم نتعدي دا كاكين سي تمزيغ لما تسمغور منو غالد منو غالد مغارون أخفان خنموت أنا روح سندا يبقى روح نيمذنن ذو الأخرى يلي وندك نار يترجوث أوزكا مشا دي توذن في النبندم سقوس ميلي ذا مشطوح لذا غاميلا ذا مشطوح تعدين دا كيف اللسن لسن أوثماون أكن قارس فرانسيس في اللي زان ماركي أنواع أقبيلين أقبيلين دي ثلاث نين إس قسم ستين سبعين وسعنا كين ألفار وذماون في مكان لدغا أني شدن غردة بخضار نا أني منقار الفوتبول الفوتبول أقبيلين حملني أكثر بعد سن يتعوزون جيسكا جيسكا يلثلث عدد فلاس إميورا إميورا يتوسنن إميورا يوغان إسمون سن صغر ناكن قارس فرانسيس أون لتر دور نكينيا نكينيا ديون ديكسن ديكس قوسن ستاقيران ستين تزوران سبعين اللي هاكني مزيا مزيا يار إميورا يار إميورا إي يمركا نطاس إي جادي جان لاثر ديين نجياسكا نحمل أنوار ونسينا دالي رشيد دنيج عنان كوفين ذوياض إلى دعني يون يسم يغي من كان تاسا تاس إذا يون يسم ويقيمة تاسا جياسكا أهات واحد خمسة سبوسن ستيس بوسن إجيوغار إجاد لاثر تاسا تاس غاوي قد تحملن إجحملن جياسكا وكي ذن بكينا بوسكين ذا عبد الله جبار عبد الله جبار ما ينير أزوف لك عبد الله أزوف لوان سلمان وان تاني عبد الله جبار كانت الدنيا يلحد مشوار دي سبوسن تزوان سبعين لما أكني لوهين سبعة وسبعين مشى مشى أبريل يروح يتجر تربعة نجياسكا يروح عن فرنسا دي نار يورير القوطة سكيكي انتربوان أما تيقاد من سويس من فرنسا بلجيك انتاكني دي حكونت إيمانيس أمشي دلال خمزين سمكيك شمار جياسكا أمشيك فرطيموف لاش يخدم دي ثوروف لا دي فرنسا دي بلجيك دي لا سويس كيكير ذاشو ديوغال عبد الله جبار وكذاكين ياك هاد النظر يدس اسينير عبد الله جبار امزو تزورا عبد الله اسنو حاجه شحريج غد حكو فلاك ذنوات عبد الله جبار تدرفيس عند دلول امشي ثلاث مزينس الفقره ان كينير انا لولا دي فور ناسيونال ان افريل ان افريل 1952 انا لافاردينا شويه الفوتبول avec l'équipe Larva بعد قناه زي مورس meilleur j'étais le meilleur buteur dans le club Nilarva et là Jessica ils m'ont contacté pour jouer avec eux et là on a organisé à l'occasion de la fête des cerises et là on a fait une fête de la fête des cerises et là on a rejoint les joueurs de la Jessica qui sont montés en national et là on a fait un jubilé d'Ina. Dra la vraie seule dra marquer les buts marquer les buts nu et dra ils m'ont nani de ma blik vraie de la vraie seule et dra ni rasen kinir je veux bien moi non il a signé mes baba et baba il a refusé ouvrara khatri j'étais très jeune j'avais 17 ans il ouvra là, je dis là Hermont, ça qui m'a, il m'a signé la licence, ni mon autorisation, et il va dans le hard à la jusqu'à voilà. Mais Abdallah, on me sait de tabarra les cerises, dans la fête des cerises, il dit qu'il y a un qui nous raille quoi, le Xbossen, le Garen 670, d'Aran, de où il faut la bouteille de choux, Xboss. La fête des cerises, c'était en 68-69. Voilà, et Rohard à la GSK, la saison en 69,
en 69-70. Voilà, j'ai signé la licence NIR à la GSK en 69-70. Et j'avais 17 ans, 17 ans, 17 ans et demi. Quelques matchs avec la GSK. L'équipe nationale junior m'a sollicité pour jouer avec l'équipe nationale junior. J'ai participé à tous les tournois de la sélection algérienne. Je commençais à être connu, à être un peu connu. Et de l'équipe junior, de l'équipe nationale junior, je suis passé à l'équipe nationale A. À l'époque, c'était Rachid Mahloufi qui était entraîneur de l'équipe nationale. Il a sollicité que je vienne jouer en équipe nationale. Bon, voilà. Après, c'est dans ce roi. Depuis 70, 71, 72, 73, 74, jusqu'en 75. Et là, à la GSK, à l'équipe nationale, et dernier, là, aussi à l'équipe militaire. J'étais aussi, j'ai mon service national. Dernier, c'est au NID pour l'équipe nationale militaire. Bon, ben, après la situation, elle a changé. On a dit l'herboum d'Yen Zahamashfab Dina, il n'a pas voulu le nom de la GSK. Il va à la GSK, ça a créé un problème pendant la coupe d'Algérie en 1976. On a dit ils ont tourné le dos pour le hymne national, algérien. Et là, il a décidé de supprimer le nom de la GSK. Par décision du ministère de la Jeunesse et des Sports, ils ont voulu que ce soit un club de société, je crois, la société néo-électronique Tizi Ouzou, qui doit prendre le relais. Ça m'a un peu choqué, ouvrir Rara, ça m'a un peu choqué. L'année dernière, ils m'ont un peu... Voilà, ils n'ont pas voulu que Khatan Kinir, j'étais le seul, le vrai Kabyle à l'époque, il faut dire la vérité, le seul montagnard, le seul vrai Kabyle de la montagne, Kinir. Ils ont accepté, Kinir, je n'ai pas accepté. Maintenant, j'avais des obligations professionnelles. Ce n'était pas possible de venir en France. Il y avait beaucoup des obligations pour l'autorisation de sortie, pour l'armée aussi. Enfin, c'est un peu compliqué. J'ai pas joué ni à la GSK, ni en équipe nationale, ni nulle part. Pour avoir acquis l'autorisation de sortie. Et là, ils me l'ont refusé. Là, Rohan quand même, Rohan à France. Il y avait les clubs qui m'ont contacté. Et là, je pouvais pas signer. Rattraper sans autorisation, je ne peux pas signer nulle part. Et là, j'ai intervenu auprès des personnalités que j'ai connues à l'époque de la GSK. Il y avait Omar Ousseder, l'AIHMO, il y a Hadja Ali, l'AIHMO, il y a Khalif Abdelkader Khalif, il y avait Qasdi Merbah, il y avait Omar Abdelallah Ben Hamza, toutes ces personnalités kenyans, ils ont voulu que m'aider pour chaque d'avoir l'autorisation. Je suis en France. Je l'ai eu l'autorisation en 78-79. Au Roi-Lard, et là, j'ai signé ma licence, ma première licence. Je l'ai signé comme professionnel avec l'équipe de Chaumont. À l'époque, ils étaient en deuxième division nationale. Voilà. Bon, ben, à Chaumont, 79-80, 81, 82, 83, j'étais prêté à Lugano.
Lugano, c'est un club de deuxième division suisse. Turin, il joue en première division. Pas mal, c'est à Lugano. Voilà. À Lugano, Suisse. C'est sur la frontière italienne, à côté de Milano, à une demi-heure de Milano. D'accord. Voilà. Donc après, j'ai fini la saisonnière avec eux. J'ai un problème à l'époque. Comme j'étais de nationalité algérienne, j'ai toujours eu mon passeport de nationalité algérienne. Et on a un club Niort, ils ne voulaient pas m'engager parce qu'il y a une réforme. Il y a une réforme, ils veulent pas de plus d'un étranger par club. Pas mal. Donc, ce n'est pas facile de trouver un club en France ou même en Europe où ça a des étrangers. Si tu veux qu'on t'embauche, qu'on te garde, il faut prendre la nationalité suisse, venir de la nationalité française. À l'époque, c'est un déshonneur de la famille de prendre à l'époque, hein, à l'époque, c'était un déshonneur de prendre une nationalité hors que la sienne. Surtout que j'étais très à cheval avec Samoussi ou Sarkveili, la Kabylie et Kouchi, c'était pour moi, c'était sacré. J'ai changé d'horizon. J'ai eu des contacts par des clubs. Il y avait Mulhouse qui m'a contacté, qui souhaitait monter en première division. Il y avait l'équipe de Poitiers, il y avait l'équipe d'Angoulême. Il y avait des clubs qui m'ont contacté. Mais un problème, là, on revient toujours au même problème de nationalité. J'ai choisi d'aller à Poitiers, à Poitiers, comme entraîneur-joueur l'année 83-84. J'ai fini d'Ina, j'ai fini d'Ina la saison comme entraîneur-joueur. J'ai décidé de m'arrêter. J'avais une famille, je commençais à avoir un certain âge. Dernier, j'avais une famille. En plus, dernier, j'avais mes affaires à m'occuper. J'ai arrêté le football en 84. Voilà. D'ailleurs, j'ai même pas fini la saison ni en 84. Voilà, en 1984. Ah, ben, d'après, voilà, je me suis occupé de mes affaires. Voilà, dans les affaires. Voilà, je me suis occupé un peu de mes affaires avec l'argent que j'ai gagné un peu dans les clubs où j'avais joué. Athènes, le parcours que j'ai fait, à la GSK, à l'équipe nationale à Alger, à l'équipe militaire et même avec l'équipe de la sélection d'Afrique. Voilà, j'ai fini d'acquérir en France, né, j'ai fini en France comme joueur professionnel et puis après comme joueur semi-professionnel. Voilà, jusqu'en 84. Et puis en 84, j'ai décidé de m'arrêter. Je commençais à avoir un certain âge déjà. Donc les clubs, ils veulent toujours en prendre des jeunes de 19, de 20, de 20, 20 à 19 ans, 20 ans. À l'époque, on commençait à avoir l'âge 28, 29 ans, 30 ans. Ça commence à ne pas intéresser les clubs. En Erasmus, puisque c'est comme ça, je vais me consacrer à ma famille et à mes affaires. C'est ce que j'avais fait. Voilà. Voilà. Après, je suis dans le milieu business. Une année, ça m'a. J'étais content. J'ai réussi. Voilà. اكثر اكثر عبد الله دونك حبست البالون دي 84 تشمض اما ظلك البزنس لي زافير اي سا تا ريوسي تاس شكو تخمضي سون ديان واحد تو لي زان انفستي دون البزنس اشتكي هاد النوغال افلا كارير بروفيسيونيل ليك دي البزنس وكي لا حني شويسين ماشي غير دو الوغ الا ما سميت كان دابا خضار نار الفوتبول دي 69 تشمض جي اس كا ويهون فانا كتبول أمشي ثلاثة زوارين اسمي تسمع لا جيسكا اسمي تسمع لا جيسكا
C'était la licence, tu sais que la saison, elle commence toujours avant la nouvelle année. Donc c'était en 69-70. Là, j'ai jusqu'à j'étais le plus jeune, le plus jeune joueur, le plus jeune joueur de la GSK à l'époque. J'étais le plus jeune, j'avais 17 ans et demi. J'étais le plus jeune joueur de la GSK. Ou quand c'est des anciens, c'est des anciens briscards, ils avaient 20, 28 ans, 29 ans, 30 ans. Il est même dame, l'ancien vétéran de la GSK. Il y avait l'équipe de Koulir, l'équipe de Koufir, l'équipe d'Ardor, Karamani, Slimani, Miskadani, Berkani, le gardien de but Berkani, et les anciens, les joueurs de la GSK, l'archiche, j'étais un gamin par rapport à ces anciens, et ils m'ont aidé, Chouliard, Rankini dernier. J'ai apporté ma contribution à Dinan avec ma jeunesse, ma qualité, ma jeunesse et ma fougue de réussir et de jouer au football. Attends, voilà. Abdallah, ce que c'est une des données où il faut en ordonner, mais dans cette cas-là, j'ai à ce que tu fais les anciens, mais là, tu as un choix que les nouveaux, j'imagine, d'aller racheter, d'attendre. Sinismond dit toi la passata d'Ali Rachid, Mourad Denedj, Eboud Mouloud Eboud, oui, c'est la même génération. Même choix, kif. Comment vous avez continué le parcours avec la nouvelle génération qui est venue par la suite? Il y avait aussi l'année qui a les joueurs qui jouent là il a Boudakine, il a Mustapha Mustapha, il a Mouchrif Nechir, c'est des joueurs qui étaient déjà à la GSK, à l'équipe réserve. Ils ont intégré l'équipe première. Et bah, Hachem Kinir qui vient de la montagne, Hachem qui la montagne de Nietmouth, Djordjara, ou quand il y a Tizi Ouzo. Et on sait bien, tout le monde s'est intégré suivant les qualités. Et ça s'est bien passé. Le club il a pris une évolution importante dans le niveau national. Pas mal. Le drame, ça a pris une importance que tout le monde voulait venir jouer à la GSK. Et justement, à Abdallah, il y avait aussi de ville, mais aussi là, nous sommes si vieilles, ou celle de Baris Rachid, d'Ali Rachid. C'est vrai, il y avait. C'est délire. D'Ali Rachid, on jouait en équipe nationale. On jouait à l'équipe nationale, il était aussi international. On jouait en équipe nationale. On était les deux joueurs de la GSK qui étaient sélectionnés en équipe nationale d'Algérie. On est performants. On est toujours ensemble à la GSK et à l'équipe nationale. D'ailleurs, quand on se déplace, aller jouer en déplacement à Constantine, à Guelma, à Sidi Bel Abbès, à Oran, on est toujours dans la même chambre, Rachid Dali ou Kounkinir. C'est ce qu'on faisait aussi à l'équipe nationale. Ce qu'on faisait aussi à l'équipe nationale. Donc, on avait fait un match d'exhibition pour préparer le départ à Mexico. Rachid, en équipe nationale aussi, on essaie de jouer beaucoup plus ensemble parce qu'on avait une cohésion, une entente avec Rachid par rapport déjà à la GSK. Donc, ça nous a réussi
à l'équipe nationale, comme ça nous a réussi aussi à la GSK. Après, il y avait beaucoup de joueurs qui sont venus de Béjaïa. Il y avait un autre joueur de Béjaïa, là où je suis réaliste. Baris, il y avait dernier des joueurs algérois. Il y avait Selbach, il y avait Tahir, il y avait. Je ferai les noms. Serbah dernier, il était international aussi. Enfin, on a fait une équipe de la GSK avec 4 ou 5 joueurs sélectionnés aussi en équipe nationale. Dralir Mkinir, il a Rachid Dalir, il a Serbah. Pour le dernier, qu'est-ce qu'il y avait? On était 3 ou 4. D'accord. Voilà. Et là, il y avait la GSK, elle a pris une importance au niveau national. Et il y avait beaucoup de joueurs qui voulaient jouer à la GSK. Il y avait des Algérois, Tahir, Serbah. Il y avait dernier un gars de Bouira, voilà. Il y avait un gars de Bourg Mnaïen. Dernier du Rouhan. Je me rappelle pas, ça fait. Farhat Bourg Mnaïen. Ça fait quand même 50 ans, depuis 70. C'est vieux pour moi. Je me rappelle pas tout. Les noms, je me rappelle pas des noms. Et là, il y avait beaucoup de joueurs algérois et des joueurs Tizi Ouzou, des joueurs de l'année Bougie, la petite Kabylie. Bougie. Abdallah, tu n'es mis la vanafira en plein cœur de Kabylie. Actuellement, des GSK, il a le débat linguistique. Hachkoum, Chif Millel, Mr. Dertik, en la vanafira et Nekbelir, dorénavant, les joueurs qui vont venir jouer à la GSK, ils doivent parler le Kabyle. Donc, Chinir, des années à votre époque, avec quelle langue vous communiquez entre les joueurs, surtout les joueurs qui venaient d'Alger et d'ailleurs. C'est quoi la langue que vous utilisez, Yaraoun? Je suis curieux de savoir. Rachid, Strvelis, Mustafa Anas, Strvelis, Ibout, Strvelis, Wachrif, Strvelis, Ounet. À peu près, on va dire, allez, il y a la moitié strvelis, ou mingelti strvelis, ou chfira kouisma. On va dire, celui qui est venu de Bourg Mnaïen, de Bougie, il y en a un autre joueur aussi. Baris. Et il y avait Baris. Voilà. Après, là où vous voyez, il y a un Staraf, Farhat Nyon, Bourg Mnaïen, Staraf, Tahir Staraf, Servah Staraf, il y avait encore quelques-uns Staraf. Rattraper la GSK, elle a pris une importance. On va dire national, même on peut même dire international aussi. Moi, ça fait 50 ans je me trouvais à l'étranger, entre la France, la Suisse, l'Italie, la Belgique, le Luxembourg, l'Allemagne. Donc, mes contacts, c'est tous des gens un petit revêlés, c'est des étrangers, donc je suis obligé de parler comme eux. Ou là, dans mon entourage, donc je comprends, mais c'est difficile pour moi de parler en kabyle. Je peux venir zmerad, mais je ne veux pas enfoncer le peuple revêlite, zamazdir. Je suis vraiment désolé, mais je vais essayer de faire le mieux pour parler en kabyle. Khatri, ça fait 50 ans que je ne parlais pas kabyle. Il y avait de la GSK, il y avait moitié, tu sais, et la moitié, tu sais, arabe.
تعرف وانا حملنا لا جيسكا امسر بهاكينيو سي كلكان دو تري سيريو de très sérieux, d'ailleurs que j'apprécie beaucoup. Après, il y en a des gens qui ne sont pas sérieux. Mmh. Et la JSK, c'était toujours une équipe. Bon, il y a des gens qui sont venus pour l'amour propre, pour la dignité, pour la fierté de l'Okveil, pour défendre un peu le peuple kabyle, le peuple amazigh. Mais il y a d'autres qui sont venus pour de l'argent. Quelques-uns qui sont venus pour de l'argent aussi, il faut dire la vérité. Mais sur un terrain, ils jouent normalement, quoi. Voilà, ils jouent normalement. Mais ce qui les a intéressés, c'est surtout le fait de venir à la GSK, parce qu'à l'époque, la GSK, il y avait des bonnes primes, il y avait une notoriété, et puis c'est des gens qui cherchaient une situation. Quand on vient à la GSK, on vous donne un appartement, on vous donne un travail, un emploi et tout ça. Voilà. Celui qui n'a pas bénéficié de rien. À l'époque, j'étais prof de gym et en même temps, j'étais pas dans le besoin. J'avais mon travail, donc je n'ai pas sollicité de travail pour la GSK. Et quand il y a eu l'histoire de la JET, j'ai voulu partir. Il y avait plus de joueurs algérois que de joueurs kabyles. Mais ça, c'est ma conception personnelle. Quand on veut jouer à la JSK, on doit défendre les couleurs kabyles et en même temps, au moins, connaître un peu le kabyle parce que c'est un peu malheureux. Voilà, c'est comme si d'aller défendre une cause et puis ne pas donner une valeur à cette cause-là. Voilà. Donc, on défendait la cause et en plus, on avait la fierté et puis on donnait une valeur à la cause. À la cause identitaire, Amazigh. Voilà. Ayous Abdallah, bravo parce que effectivement, l'amener un geste qui est celle qui nous résit, un Kchini, un Dali Rachid, un Baris, un Annan, un Eboud Milo, un Deltura. L'équipe de GSK jusqu'en 60, je pense, jusqu'en 74, vous voyez, Koufi, je suis un pur kabyle, je suis montagnard. C'est le seul pur kabyle. J'ai dépassé les 100% à l'époque. Et c'était ma fierté. On a dit que Berkan est l'ancien gardien de but d'année Takvelid, Maghris est Takvelid, on a dit dernier, Larbes, et j'ai oublié, Larbes, il se met Takvelid. Et après, c'est les Algériens qui étaient entre 75, 74, 75, 76 et 77. Après, j'ai jamais signé de licence à la JET. Hein. J'ai refusé de signer la licence à la JET. J'ai jamais signé à la JET et j'ai jamais joué. Parce que tu as refusé à cause du changement de nom de GSK à JET. C'est à cause de ça. Exactement. J'ai refusé de. Il faut dire la vérité. Il y a deux points qui ont voulu que je parte, c'est le changement de nom, parce qu'à la GSK, on ne parle plus kabyle, déjà, c'est une chose. Darnir, c'est devenu, ce n'est plus la GSK, c'est la JET, Darnir. Et au bout de Darnir, il y a une chose aussi, ça c'est personnel. Darnir, il y avait Mhidin Khalouf, avec qui je ne m'entends pas bien, pour moi, il n'avait aucune qualité en tant qu'entraîneur, il n'a aucune référence, aucune qualité, et ni comme entraîneur, ni comme être humain. C'est un gars qui s'est orienté tous vers les joueurs algérois. Et donc, le pur kabyle, c'est moi.
celui qui a refusé de parler arabe dans l'équipe de la GSK, c'est moi. Et donc, en plus, il y a l'histoire de la JET. J'ai préféré partir. L'honnêteté, c'est celle-là. Pas mal. Je me sentais pas chez moi. Je me sentais pas chez moi. Pour un international junior, international, l'équipe nationale, international militaire, international sélectionné avec l'équipe d'Afrique, eh ben, j'ai pas trouvé ma place. J'ai pas trouvé ma place avec un club qui parle pas un club qui ne parle pas kabyle. C'est des Algérois qui parlent arabe. En même temps, elle porte plus le nom de la GSK, elle porte le nom de la JET. Voilà, voilà ma décision qui a été prise en 1977. Voilà. Et c'est cette année exactement que la GSK a gagné la Coupe d'Algérie. Tu n'as pas fait partie de cette équipe. Et c'était non, j'étais présent, mais je ne faisais pas partie. J'étais blessé, donc je n'ai pas pu jouer. C'était Ounes qui m'avait remplacé. Miskan. Son nom. Douadi. Voilà, exactement. C'est lui qui m'avait remplacé. J'étais d'ailleurs. Je suis sorti de l'hôpital uniquement pour venir voir le match. J'étais dans les joueurs remplaçants. J'étais dans le truc des remplaçants, mais j'étais pas prévu de jouer. D'accord. J'ai eu à l'entraînement un claquage musculaire. Mais j'ai une petite déchirure. D'accord. Abdallah, tu es le premier international de la GSK en équipe nationale algérienne, c'est ça? Exactement. Le stade n'était, le 5 juillet n'existait pas. On jouait au stade de Belcourt. À l'époque, c'était le stade de l'équipe nationale. On jouait à Alger. C'était à l'époque, le 5 juillet, il était en construction. Il n'était pas encore prêt. Donc, on jouait sur. On n'avait pas de terrain gazonné en Algérie. Ça m'a fait rire. Quand je suis arrivé en France, toi, dans France, les terrains sont tous gazonnés. C'est des terrains gazonnés qui débordent. C'est du béton armé. C'était du béton armé. Oui, j'étais le premier, et il faut le signaler, Nkinia, j'étais le premier joueur international de la GSK. Après moi, il y avait Rachid Dali. Après Rachid Dali, il y avait Serbah. Après Serbah, il y avait qui sait qu'il y avait. J'étais le premier international junior de la GSK et un premier international senior de la GSK. Et le premier international militaire de la GSK aussi. Ah, voilà. Ouais. J'ai donné la fierté à la GSK et à l'équipe nationale, à la GSK et à l'équipe nationale. Et moi, j'étais fier d'être kabyle. Et quand on est à l'équipe nationale, tu me souviens que l'équipe nationale, tu me souviens un sommet. Ils sont un peu vexés. Pourquoi que je ne parle pas arabe? J'ai jamais étudié l'arabe. Mes études, je les ai faites en français. Et après mes études, à l'internat des maisons carrées dans une école religieuse, et ça s'appelle les Pères Blancs. J'ai fait mes études, au lycée de les Pères Blancs maisons carrées. Et après tout ça, pour mon bac, j'ai fait la formation pour être prof de gym à Elbia. J'ai passé deux années d'INA pour avoir mon diplôme pour être prof de gym. Voilà. Donc, j'ai jamais parlé l'arabe. Hein. Même sous là, je ne parle pas l'arabe. Je comprends quelques mots, mais je ne parle pas l'arabe. J'ai jamais parlé l'arabe d'ailleurs. Donc, l'équipe nationale. Smith jouera à l'équipe nationale. Celui qui veut parler avec moi, il faut qu'il parle en français, ni en kabyle. Sinon, qu'il nous fait. Voilà, je ne comprends rien. J'étais quelqu'un qui est très à cheval pour ça. Parce que
je suis né Kabyle et je vais mourir Kabyle. C'est ma fierté, Nani le Kabyle. Pour nous, la Kabylie, le Kabyle, c'est un honneur. C'est un honneur. J'ai tout donné pour la GSK à l'époque. J'ai donné la fierté à la Kabylie, à la GSK, pendant mes périodes en équipe nationale. Mais Dounitakini, tu sais qu'il y a du, même Dinar Nord, il y a toujours du racisme, même si on ne le dit pas, mais la réalité, il y a toujours un refus de ce côté-là. Mais Abdallah, en équipe nationale algérienne, beaucoup de joueurs étaient des Kabyles, dont le plus grand joueur de l'époque, Hassan. Oui, c'était Kabyle, mais Hachmen, ils ont le Kveil, c'est vrai. Il y a beaucoup de Kabyles, mais pour qu'on ne leur dise pas qu'ils sont Kabyles. Voilà, un peu Hachmen. Ils ont une honte, mais qui louche les arènes. De toute façon, tout le monde sait d'où je viens. Je viens de Fort National. Fort National, l'Armanet Yeraten, c'est le pur Kabyle. Et je viens de Djurdjura. Je ne peux pas trouver mieux que ça. Alors, c'était acceptable ou alors niet, comme on dit en russe. Niet, je ne veux pas. Et malheureusement, le complexe qui est du Kabyle, les joueurs algérois qui sont vas-y. Hakim Assad Salah. Etc. Donc, malheureusement, il traîne ce complexe-là. À l'époque, c'est vrai. Mais même Fergani aussi, Fergani. Zik, à l'époque, Zoura, ça a changé. Mais même Fergani, il était en équipe nationale. Donc, il ne parle jamais en Kabyle. Donc, Kinir, pour moi, les gens qui n'ont pas de fierté, c'est un déshonneur pour moi. Ils peuvent dire ce qu'ils veulent de moi, ils peuvent penser ce qu'ils veulent, mais la vérité, c'est ma fierté, c'est ça. Voilà, je n'ai rien à cacher. Je suis né de... Mes ancêtres, c'est des Berbères. Mes origines, je suis Kabyle, la tribu Kabyle, le peuple Amazir. Et après, le reste, ça ne m'intéresse pas. On peut dire ce qu'on veut de moi, mais je m'en fous. Ça me dérange pas. D'ailleurs, quand j'ai travaillé en Europe, un peu partout, j'ai toujours dit que je suis Kabyle. Voilà. Donc, je mets déjà le point, je mets les choses en place dès le départ. Comme ça, je préfère qu'on me respecte autant que Kabyle que comme arabe, parce que comme il a dit, Menglet, Arnir Matou. Je ne suis pas arabe et c'est vrai, je ne suis pas arabe. Voilà, c'est tout. Hein. Il n'y a pas de honte, il ne faut pas avoir la honte, il faut dire la vérité. Donc moi, je suis Kabyle, je suis fier de mes origines. Je suis Kabyle de paternel et maternel et mes ancêtres aussi. Donc je ne peux pas ignorer ça. Ousmane Rana, l'Hachma, je ne peux pas ignorer ça. C'est pour ça que on doit rendre aussi hommage, on te rend hommage à cause de ça. Et puis aussi à Chif Mellel, l'actuel président de la GSK, il est en train de kabyliser l'esprit de GSK parce que qu'est-ce de neuf? Attends, c'est qu'il y a un Farad, attends, c'est qu'il y a un Farad, un joueur arabe derrière, le reste du club dans le Farad, ou c'est qu'il a Farad, il est en Z. En plus, voilà quelques vidéos. En plus, Mero Handi, la GSK, il critique la GSK après. Il critique la GSK derrière. Donc, de faire venir un joueur de l'extérieur qui ne parle pas Kabyle, qui n'aime pas la Kabylie, qui ne parle pas la langue, qui n'aime pas les Kabyles. Et quand il va quitter la GSK, il va critiquer la GSK avec ses dirigeants, avec son organisation, etc. Donc, ça fait mal au cœur. J'ai écouté quelques émissions aussi. Donc, c'est inacceptable. Ouais. Donc, pour moi, je lui donne raison. Pour venir jouer à la GSK, il faut être, même si tu n'es pas né Kabyle, mais au moins donner le respect par les Kabyles ou alors aimer cette région, aimer notre pays et notre langue et donner le maximum de soi-même pour donner du plaisir aux supporters et aux Kabyles. Voilà, ça c'est la moindre des choses.
Donc, tu donnes la raison à Chif Mellal. Tu lui donnes la Oui, raison. je lui donne raison pour ça. Pour ça, je lui donne raison. Après, c'est un nouveau président. Il n'a pas encore toutes les qualités d'un président comme Abdelkader Khalef, ni les anciens, ni Rukhlir. Ouais, non, ça s'apprend. Il n'y a personne qui est né avec. Voilà. On C'est a. déjà pas malade là d'avoir la capacité dans le cœur. À côté de Neve, Chif Mellal, c'est un jeune encore, et il a vécu en Allemagne, et ça, le pragmatisme allemand, je n'ai aucun doute, il va s'améliorer davantage, et il y aura un grand président, on est tous derrière lui. Et même qui est à l'extérieur, ça, vrai, financièrement ou même avec mes connaissances d'Akinir. Moi, non, d'Akinir, j'ai pas eu de contact depuis 50 ans. Donc, j'ai perdu tout contact avec la GSK. Et donc, c'est pour ça que je ne peux rien faire. Mais si vraiment ils ont besoin de mes moyens matériels, financiers ou même mes connaissances à travers l'Europe, parce que j'ai quand même passé presque 50 ans tout là en Europe, bah mal, je peux leur apporter ça avec plaisir. Moi, je demande qu'une seule chose, c'est aider la GSK et aider la Kabylie. GSK pour moi, voilà, à part, voilà, c'est la Kabylie, ça représente notre région, ça représente notre identité, ça représente nos familles, notre fierté. Donc, c'est avec plaisir, dans tous les domaines, hein, je dis bien dans tous les domaines. Et souvent, je vois que c'est un peu la guerre. Quand je dis le mot la guerre, c'est un peu trop, c'est trop fort. Mais ils se disputent entre qui des choses qui n'ont aucune valeur, aucun truc comme ça. Ça fait mal. Ça fait mal. Et les Arabes, ils sont en train de se moquer de nous à cause de des petites histoires d'aucune valeur. Très bien. Là, ça me fait mal au cœur. Ça me fait mal au cœur. De temps en temps, je vois sur YouTube des trucs comme ça, et je vois les gens qui nous critiquent, les gens qui parlent du mal de nous. Je veux bien réagir, mais je suis quelqu'un de très discret. Hein. J'aime pas me faire voir. Je suis quelqu'un de très discret. D'accord. Comme on avait parlé en dehors de l'antenne, TQ5, elle va être invitée pour te rendre hommage ici à Montréal, au Canada. Et du coup, on va parler un peu qu'est-ce qu'on peut faire ensemble pour aider la GSK pour traverser ces moments de crise. Et je pense qu'elle est sur la bonne voie. Elle commence à une traverser Kenya, quand même. Hein? voilà, il faut une Kenya, je peux les aider dans tous les domaines. Je peux leur organiser des matchs avec des clubs. Je peux faire venir s'ils ont besoin des joueurs d'Aguignan. Il y a des joueurs d'Aguignan en France que je connais, bon voilà, un peu partout en France ou même ailleurs. Ils seront heureux et fiers d'aller défendre les couleurs de la GSK. Voilà. Et dernière, financièrement dernière, pourquoi pas? Mais après, jamais, Oui. ça pas question. Il faut que Donc, ce soit dans voilà, la règle de si l'art, c'est il faut que ce pour. soit dans les règles. L'actionnariat, par exemple, c'est important. Voilà, il faut que ça soit fait avec des avocats, avec des gens honnêtes, sérieux, que ce soit vraiment, voilà, que ce soit clair et net. Là, d'accord, mais on ne peut pas, on parle, voilà, pour donner autant d'argent, il faut que ça soit sérieux. Voilà, Voilà. il faut que ce soit question de sérieux. Après, organiser des matchs pour leur donner une valeur, une connaissance, faire venir des joueurs, inversement, même de deux côtés, soit de là-bas vers ici ou d'ici vers l'Algérie, c'est possible. Et encore même pas en France ou en Suisse, en Italie, en Belgique, j'ai un peu de contact où je suis passé.
Donc, j'ai gardé pas mal de contacts en Dagnir où je suis passé. J'ai encore même des gens qui veulent venir jouer en France. On peut les intégrer, on va dire, je vais pas dire facilement, mais il faut qu'ils méritent, voilà, il faut qu'ils méritent leur place, c'est normal. عبد الله عبد الله غير ماذا ظهورك جافي 8 ans en 73 je me souviens un petit peu qui est un point de l'eau hier la manière 73. vous avez joué contre le Brésil L'équipe championne du monde, Nick Brésil, qui sont venus jouer au 5 juillet à Alger, 5 juillet, Algérie Brésil, où je ferai, je crois qu'on a perdu 2-1 ou 2-0 ou 2-1, je me rappelle pas. Et il y avait une action du centre du terrain. J'ai pris le ballon, j'ai pris la balle, j'ai avancé, j'avais dribblé un Brésilien, je me rappelle pas du nom, deuxième. Et puis après, j'ai accéléré, j'ai mis une accélération devant Rivellino. Quand il a vu que je l'ai doublé en pleine action, il m'a pris par le maillot. Il m'a pris par le maillot. Et ça a fait un peu le buzz, même au Brésil, en France, en Algérie. Ça a fait un peu le buzz un peu partout. Un petit jeune Akinir comme ça, il a osé dribbler tous les Brésiliens et puis et puis passer sa vivacité avec la vitesse. Et c'est quand même quelqu'un de valeur physiquement et techniquement. À la fin du match, j'ai eu la visite de Zagallo. Zagallo qui est venu me voir. Il voulait que j'aille au Brésil. Comment veux-tu que le Brésil? Donc, à l'époque, j'avais des obligations avec l'équipe nationale, j'avais des obligations avec la GSK et j'avais des obligations avec l'équipe militaire aussi. Et en même temps, j'avais aucune notion de l'étranger à l'époque. J'étais jeune. Tout là, Lucan, tout là, je vais signer les yeux fermés. C'est à refaire. Oui, mais à l'époque, ce n'était pas la même chose. Et encore 20 années, 20 ans, il ne voulait pas que je quitte l'Algérie et parce que j'étais jeune, j'étais célibataire, j'avais aucune expérience de l'étranger. Enfin, donc, j'ai pu rien faire. Il a contacté les dirigeants algériens, mais les dirigeants algériens, non, il ne peut pas sortir. Il est international, on n'a pas le droit de sortir. Donc, je n'ai pas pu y aller à Santos. Il voulait que j'aille à Santos, je n'ai pas pu y aller à Santos. Et puis après, j'ai eu d'autres propositions aussi en France par des connaissances, mais je n'ai pas pu y aller à cause du problème de l'autorisation de sortie. Parce que, il faut dire, Darni Hadja, le Rachid Ouzalanala, j'étais le premier. Le premier Algérien à avoir obtenu son autorisation pour sortir. À l'époque, c'était très, très, très difficile. Aujourd'hui, c'est plus facile parce que c'est mondial, national, mais à l'époque, c'est rare. C'est très, très rare un Algérien qui vient, je pense. Dans les années 70, ce n'est pas possible. À l'époque, qu'est-ce que tu veux que je fasse? Où je me râle, je ne peux pas prendre décision. À l'époque, la majorité, c'était à 21 ans. À l'époque, la majorité, c'est à 18 ans. La majorité, c'est à 21 ans. Et en plus, j'avais pas encore tout fini en Algérie. J'avais mes études à finir, j'avais ma formation de prof de gym à finir, j'avais mon service militaire. Ce n'est pas facile, hein. Je suis tombé dans les mauvaises années. Le aujourd'hui, je prends mes affaires, je m'en vais. Donc, Abdullah, si c'était possible, on aurait vu en 74, si c'était possible, on aurait vu Abdullah jouer à côté de Pelé, qui était aussi un joueur de Santos Football Club, qui est très connu. Donc, si c'était possible, on aurait pu voir Jabbar, l'ailier droit, et puis Pelé numéro 10. Au sein de Santos FC, Naraka. Exactement.
Quand je vois les 3D, le système de 3D pour les télévisions, pour les ordinateurs et tout ça, l'écran, Zigni existait, mais on existait dans le domaine sportif. Voici l'attaque des 3D. Les 3D, c'était Jubal, Delhi, Derij. Voici. Derij, il est droit. Derij, il est droit. Délire avançante, du bar, il y est gauche. C'était l'attaque des 3D. Quand ils annoncent ça, le speaker, ils annoncent ça ou partout, et ça faisait trembler toutes les défenses algériennes. Pas mal. C'était Wow. l'époque, c'était la bonne époque. On nous appelait les 3D. Derrière du bar C'était d'Ali. l'attaque. Derij, du bar. C'était l'attaque la plus foudroyante. Du championnat d'Algérie. Voilà. Dès que tu parles de l'équipe Akinyeh, là, quand on allait jouer à Constantine, à Oran, à Tiaret, à Guelma, à Sidi Bel Abbès, surtout les Algérois, avec quatre clubs. L'USMA, MCA, Hussein-D et puis Belcourt. Voilà. Chaque fois qu'on allait à Alger, c'était vraiment, on dirait, là, dans les grands événements du football mondial. Dans le football mondial, quand il y a un match, la GSK, USMA, surtout la GSK avec le MCA, avec le Belcourt de l'Almas. D'accord. Il y avait un il y avait une intensité, c'était vraiment un peu là. Paris Saint-Germain, Lyon, ni Paris Saint-Germain, Marseille, ni Marseille, Lyon, ni voilà, ni Marseille, Bordeaux. Voilà, c'était à l'époque, c'était comme ça. Voilà. En Algérie, il y avait de grands joueurs, de grandes équipes. Hein. Il y avait notre championnat à l'époque, ni on n'était pas professionnel, mais on avait un niveau plus élevé que le professionnalisme. Eh oui, en plus avec des gens qui n'ont, on va dire. Avec le minimum, allez, il faut dire la vérité parce que on a l'argent à la GSK. Moi, j'ai jamais regardé le côté argent, je m'en fous. J'ai jamais demandé quoi que ce soit à la GSK, et c'est ma fierté d'ailleurs. J'ai jamais rien demandé à la GSK, et j'ai toujours joué avec honneur et avec cœur et honneur parce qu'il y a mon sang qui coule, c'est le sang kabyle qui coule, donc j'ai pas à trahir la GSK. Et en plus de ça, j'ai jamais demandé de l'argent. J'ai accepté tout ce qu'on me donne. J'ai toujours accepté ce qu'on me donne. Mais j'ai jamais demandé ni réclamé quoi que ce soit. Or, il y avait des joueurs algérois qui réclamaient des primes de signature, qui réclamaient plus d'argent. Ben, c'est de leur côté. Moi, je suis pas pour, mais pour eux, c'est normal. La GSK avait de l'argent, donc il faut qu'ils payent. C'est ce qu'on appelle, d'Aquignan en France, les mercenaires. Donc, Abdallah, il a eu deux championnats uniquement avec la GS catholique. Sa nationale 1, il a 68-69, chez la GSK. Mais 2 ans plus tard, vous avez eu le premier championnat d'Algérie, suivi d'un deuxième championnat plus tard. Exactement, voilà, c'est ça. D'accord. Voilà, c'est ça. Et puis voilà, de championnat, plus la coupe où j'avais joué toute la saison, les qualifications. C'est moi qui ai qualifié la GSK pour la finale. C'est moi qui ai marqué le but historique pour que la GSK elle passe en finale. Après, j'ai eu la déchirure musculaire, donc j'ai pas pu participer à la finale. Voilà. D'ailleurs, C'était contre qui? C'était contre qui? Abdelkader Khalif, il est venu me voir, où je suis là. Je ne peux pas te mentir, où je suis là. Ça fait longtemps, ça fait très longtemps. Je crois que c'est. Attends, qui c'est je ne sais pas si c'est Constantine ou je ne sais pas. Ou peut-être un club algérois, je ne me rappelle pas où je suis là. Rentré quand j'ai marqué le but, la victoire. J'ai amorti, il y avait au fait un centre de la droite,
J'ai amorti le ballonnement avec ma poitrine et j'ai avancé à peu près de 1 mètre ou 1 mètre, 1 mètre, 1 mètre ou 2 mètres. Et j'ai mis une pleine foulée, des noms pleine foulée. J'ai truc la bafoua à la lucarne, à la lucarne. Et je fais un quignon, ça se passait au 5 juillet. Il était à tribune officielle, il s'est levé sur la tribune officielle et on s'assoit, il a cassé le siège né de il a cassé le siège la banquette née du siège tellement qu'il était il a sursauté après le but né. Kamel, nous on l'appelle Kamel, Al-Qadr Khalaf qui m'a raconté ça au vestiaire après le match.